chào mọi người. Hello, xin chào mọi người. Mọi người, sa čô mơnuih ai, em. Làm gỏi, gỏi lá mì. Gỏi là làm chua, làm chua là làm chua là làm làm liên hoan. Ê, ih nă. Hă, mơ̆n kơ wĭt ñu blăng lĕ. Yă, săn biă. Wĕč tơ anai tơ anai. Kiăng gom tơ anai. Hơ. Dana. Pika. Ngăn siu mai ta, ƀuh tơ̆ng mơ̆ng lĕ ăl. Yơh lă yơh. Ƀuh phim mình đi. Ƀun nă. Làm thế đấy. Ơ, Mỹ Viên, Mỹ Viên, tŏk sư kơ mơi anai. Tŏk sư ča. Yă, yă ñu bui ñu kơ pơjing ta. Yă klei mơ̆. Biển Hồ, du lịch Biển Hồ. Biển Hồ hơnai yang čŏk krap rai ta Biển Hồ hơnai. Nă. Hă kuai gĕt kâo. Hă kuai gĕt kâo. Kuai ôh ƀô̆ kơ tăm. Kuai ôh ƀô̆ kơ tăm. Ƀô̆ kơ mơču. Ƀô̆ kơ mơču. Ƀô̆ kơ hiam, hă kuai, hă kuai. Yă, yă Thái. Anai nă, Yuan anai nă, pĕ bơ̆t anai, anai nă, Yuan nă, Yuan keh bơ̆t anai. Sĭn ba, ba čon anai. Grŏ pă. Kâo jăk mă, kâo lĕ anai. Mơ̆ nuih ôh, đa mĭn wak tong khong, đa mĭn, đa kơ, đa kơ, đa kơ, đa kơ, đa. Tha, tha biă đa. Mơ̆ nuih. Đa, đa, tut ih. Kơt. Mreng siu. Hôm nay nó nợ là mình. Sinh nhật Mreng siu. Mreng siu. Hôm nay nó nợ là mình. Sinh nhật mình. Này cô bé. Đi nè. Ƀă Yuñ. Mĭ mĕ ta. Em, đa lĕ. Anai, Đinh Viên, Đinh Đa, Đinh Pika. Kamu. Ô, nang mun kĕ sŏng ta. Ta sina, mi putih nak. Biă mi prĕ ñu. Tăk một chút đi. Blŏm, blŏm, la tê, la lĕ. Blŏm, blŏm, blŏm. Lá mi đây. Lá mi gói. Bé yêu tên gì vậy? Có gì đâu mà kỳ. Xấu lắm. Em nói tên em xấu. Anh biết tên gì rồi? Em tên gì? Em tên Tủ. Thôi, nói đại đi mà. Em mắc cỡ. Quái đỏ mày nè. Tơl bơngu ba nong nong. Lĕ. Ba kai kơ pŏk. Bơngu mọi người, đây là bơngu á mọi người. Tơl bơngu. Tơl bue čăč. Hăt ting lĕ lĕ kông đa găt yŏng anai hăt ting ča. Quay mới được chắc. Mình là tên Rơđah. Đunh. Hello, xin chào mọi người. Tôi tên là Klal. Review lĕ. Thật thế. Đây là em, là em Dana, em Philip, em Viên, em Dalen. Ui, cảm ơn. Gŏ ta. Là rau. Blang. Bun.